English. To select English, press and hold the multifunction button. Espagnol, Français, Deutsch, 中文、日本語。日本語を選択するには、マルチファンクションボタンを長押ししてください。ペアリングができます。GENERATE01PC に接続されました。